I don't think egento ndatebe nkeri ng'a there is some complication bono ekero baba achiire achiire ase eserekari, but you still see as much as baba abanto baye bachire eserekari ngokana are ng'a ODM ero teragenda, natagete naende ariere toroche ebi opposition, omanyete are goteba ng'a ODM yachire yachire Nkourwa arenge ebinto gete. eserekari chiabo Wiper, chiabo Naki Kenya, chiabo Jubilee, chiara goteba naye oro ng'aki bono ebirogo ebi buna ebi twagakwanera aa chiabo park what and what baire. So papa taratacha ime fully narutete orutire okogoro okomo ime okomo nkore isiko aa. Yes. And I think okogoro ogento ekero okogoro okomo kore isiko igaa, nokoba ya Gen Z taramanya ng'a nane nane ng'aki egochi koba. Okay. Lakini torenge morero amasaku abanto bakure, abange families are bande nkorigia bare abanto babo, and the message I think Yaigete. korwa chiprotest chiaka Kenya, this could be the Most successful. most successful. Eh, igo torenge morero omosaku. But which way forward? Ekiagera abana aba mbabwate ekerenga giogotaka kobeka ebinto buya. For instance, naroche ebinto biria bare goteba buna opulence abanto bakorokia chibesa naende gotaka komanya ng'ai chikorusigwa, naboigo chi institution chia eserekari gokora ebinto buya. Interview nere igoro Oscar Sudi arenge, timanyeti gose nekemaene, online aria Obina Obina TV show, agateba buna abwate ensa ya 17 million. Kwarorire? Ebinto buna ebio ekero bikonya gocha iga, ebinto buna ebi bare korwania gocha ase eserekari ere egento egati y'ebinto buna ebi igo, bakaru bagoteba buna chi institution echi tigo chikore emeremo. Nkwaroche issue nere yakoretwe igoro iga aria eTV ya Citizen yakorete igoro ya omwana o Ruto gotwara chigari chire town aria Nairobi chigokora chitari kobwatia amachiko. Yaani ebinto mbiri abana bare korigereria bateba buna ebinto ebi ntotageti bikorwe. Goikera iga egesiba igetwe totaraika nane nane. Rituko riabwatigwe, abanto bao boire ababunge, buna bachiete iga aria mpaka bunge, bagateba ng'a enyomba eye ngosamba tore, onye mokobwatia richiko. Bono amarieta y'aba aba CS ngocha are bosio bwabo. Do you think mbache ko reject anything? Egento keria Gen Z bare korwanerera, giasinkire in anybody, in police, in the president, in parliament, in judiciary, giasinkire anywhere. No, nkiasete giasinkire. Bono oroche onye ba- ba- baeteretie ba- ba- bado baetetie office of the first lady, second lady, Chibesa. chibesa chiria chigaeta. Yeah. Onye naende those are illegal offices. Gento nkeiyo, I mean esi the only thing that I, I think naki nagoteba ng'a president tara feel, tara feel egento eke. Naende buna aretete baba ime, abwate ng'a bono nare obeire stronger. We don't know, we don't know what is the next what is going to happen next, lakini egento ndatebe ng'a nkeri ng'a as much as abana mbaenda mpaka parliament, ntwarenge chibesa tokabekera abana baito chibond, very expensive bonds. Omonto agosabwa ebond mpaka 500,000 omwana oo, twarigia twachanga twakora ki twachia kobeka chicash bail what and what. Nonya intwe ntonyare tware go go participate direct indirectly ntwa participate Okay. chitoro nchiatobora Eh. ntwaka chisimi here and there. Tindochi gose baigure impact eye. Impact eye Bado. because omonto bono buna buna from the last government omonto batatagete pi orenge kobaorokia ng'aki atenengete nware bono Murkomen nere oragoteba ng'a omochibi akobeka gose ori gose themanini Yeah. etai gose neyaki so Naende na- na- nabete ritendi na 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 ringori rero. so I don't think Egento eke gose mbaigwete nonya. though rende chinsa chinde nchire.